Makita ka daytoy a video ti panagtitinulong dagiti residente ang mailugan ti maysa a lalaki iti pick up tapnon maitaray iti ospital. Naamuan a biktima daytoy ti pamaltog iti paset ti barangay Taping Lagangilang Abra pasado alas 9 iti rabii. Nabigbig daytoy ani barangay Tanod Flor Baro a residente ti barangay Bangbangkag Lagangilang. Marigatan ngagsao bayat nga da iti ospital ken angalin na dagiti nagduduma at tama ti bala ti paltog iti tenged barokong ken saka na. Kuna ti kabagyan na inistorya ti biktima ti pasamak ano sa dinno madama idi nga gakakas ti biktima iti bilag na nga irik iti kataltalunan na nga asideg ti pakarsuna iti barangay Taping idinta adda simungad adwa a lalaki a nasilawan na. Di pag silaw na palang akasta dagiti tao pandamat din pinalto-paltugan ma'am na napuntaan diti saka na ma'am. So sumut istorya na kanyami. Napuntaan di saka na nagdive iso na yan ti ko ma'am yan ti danom. Di karewan ma'am di karewan waig. Katatan di datigam na nga flashlight tamo dano di pa lang ma'am ta nabati na di flashlight yan ti kuwa yan ti karayan pinalto-paltugan ta di jay gaputa nakakuha nagpasurong iso na ma'am nagpasurong kano nga madatamanan ma'am. Idinta nadlawan dagiti sospek nga awanen ti biktima sinurot da iti surong ken napaman a nakita da intuloy da manen a pinalto-paltugan kabayatan nga dati biktima iti waig. Nagkuha ka na ma'am di magasin gininagaw da kano yan ti kaduna ta duwa da kano nga ng kamat-kamat tandi nagpalya di magasin na. So ti nangalat di kundaway na nagpababa iso namanan nga nagkuwenti tantan nobong so di naglamlamangan na di kunana kano kukuha agpakpakawan kano iso na ma'am di kuha kunana handa nga patayon kunana kano patayon ka kunana talta kano nga ikuha ma'am ipukpukaw di jay di nakabaybay kano so na ma'am yan ti danom nga naglamlamang. Idinta nangeg dagiti sospek nga adda dagiti umarayat a residente dagos da api Manaw. Asidag lang amin mamangmang da kanon ma'am nga adati paputok tas amuda nga ni tatang ko DJ Pakarso ta tinawagan dan handa matawagan iso na ti radyo DJ kada cellphone uwan ma'am tanod iso na so nga minunitor da nga sigud no yan na tadji putok. Iti investigasyon ti pulisya nalasin ti biktima ti maysa a sospek arumrumwar kalugaran na metlaeng ken addaan da dati a sosik. Adda kano ti previous nga conflict na ma'am kun ti maysa dito ikot utang kano ma'am ti maysa nga makikita tayo nga motibo ma'am. Initially ma'am initially ti makikita mi nga duwa bale di victim ko na nagami nga nakita na di maysang kun ada ti kadwa na di maysa ngam hantayo gamin may bagano ada pay ti security di aglawlaw baka talo kas jay hantayo nga may bagapay ma'am. Duwa da nga pimotok sir? Yes ma'am. Rumrumwar aranta dagiti sospek apatayen ti biktima. Base di sugat gamin ma'am talaga nga tatato pay magita tayo di victim ma'am ket madipay unay makasaon ta dati tama ditoy chest na kun di saka na talaga na tamaan ti naderder kas lang jay ko ma'am. Rantada talaga. Rantada talaga ma'am kasi plinano da di time nga nagplanuan da ket nang executan da di nga ma'am ket rabii. Talaga nga purposely nga rabii tapno siguro han nga makadlaw di victim tayo ma'am. Narekobre iti crime scene ti dua a basyo ti bala ti caliber 45 ken dua a shell ti shotgun. Hostisya ti kalikagom ti biktima ken ti pamilya na ken desidido da ang mangiyuli ti kaso kontra kadagiti sospek. Madaman ti manhunt operation ti pulisya kontra kadagiti sospek ang manamnama a sumango ti reklamo a frustrated murder. Jessica Boreta, Balitang Solid North.